Билюлгугар оюр баһарын опса ийене 30 чаттан такса гектар гатиден билген манна 200 бюхон кеһи олыгар федеральный күстер кабыллан бары көргөмүнен оту утар өлөлөйлөр сехили келер материалдан билсин. Маны бе барып тутту бут кырыча. Трассадан уни интен кредитине ме басып кет. Трассадан манна. 15 баһары тутту бут, токтотту бут. Уни билген маны кетабыт. Снабжение тоже техника не берет. Хас биди броны бартан хаяханада крытер. Аллах внимание на уран туран тохтату ханада. А чара тохтур кахтавит. Ман на вон тыла на якусь тахтулар тюхеннер кот тартавит тарвит. Бұқырдық кампания хелегер 7 километр тейтчі 6-15 гектар ғумайар бахар түгірітілден күн бүгін суққаны әргетчі кетебіл. Маңын олықтақ нехеленеттен көмек атардылы бұд жаны тағанан иделі әқ өлехеттер оты тоқтатар қағылары оңғырын, оны күтті отары оты ұтан бахар тәнейетін контролға тұталылар. Оныз бахар бұд ұтты пака тоқтадалік локализацияланалік, оны тұтықсыз бағар кеме үйлі аппаратулар. Әмінекі бір емеға оппы деген үлген кәлен, оппы деген үлетікер ұлғандық атақтатты бұд, бағарстан салттан бұд. Күн айы мобилизация, күн айы кеха айы хасырда айы жону тұқы бағар кеңірам бұд. Жонлар уже әстен хөп бұл бұттарын кәнітті оттады жоғыз кеттен ең бағарниктар кәленнер. Жонжа әрі өреттіңдерлер. Уоттур аркутталлах кеме сагалан ыгыттан күндү нехилиегер барыта биэс бахар белейтенмите. Онуаха олохтоох нехилиенне тиенне оюр уотун уморар хулуспай специалисттере түннери күнүстери үлелен түөт серге уоту саба туттулар каалбытын түгүрүттүлер. Оларын көрдүгеннен бу күннерге икки умуллубут бахар төттөрү көө жүйөн тагыста. Бул эмне устуковуз уот каалан турар түннек. Вот, барыта билейин бехи улуспудер сетте бахар. Вот, бар. Бәғаға бейбір бағарды ликвидациялады бұд. Үмчі есілін етінен сарсыңғыттан үйінгеттен искусионнай ардағы тұның ұруқтақ бұдтен. Тұнаттан болыптар бар болдықтырына етердақ түйеға. Үтчәтші бол әйіндесі көн үйіқтақ. Мәне тағанан тағасыңғаттан етезір ұғыны өлелер бар үйіқтақтырлыған бағардар бұдегер. Күн бүгін бүлілу ұғығар балығыне итінлік. Джон Салайда оққы кейдәрі ұқсаата. Оның ардақ түстер қанлық ден саналақ ұлықтық Джон күннеде отутары ұқсуғар. Сандыр Хабитчарова, Саха телевидениеде бүлі.